Hallo, mien Nomen es Irvin Cornelsen. Ekj frei mie sea, daut ekj kaun bie Lebenswasser Studio sennen un dit Thema brinjen. Ekj frei mie sea fa dit Thema, waut ekj brinjen well. Daut es een bät een framdet Thema, oba ekj hop, ekj kaun am soo kloa brinjen, daut et vestentlich es. Un soo, dit Thema heet: Onse Beloonunk moakt een eewichlichen Unjascheet. Un ekj well fuaz sajen, dit haft nich met Erleesunk to doonen, haft met Beloonunk to doonen. Un soo, ekj well nich Tiet spenden un daut uteneen saten, de Erleesunk un de Beloonunk. Un ekj hop, daut woat kjennen fa aulem kloa sennen. Dit es een Thema, waut doa nich sea bekaunt es. Ekj weet nich, ekj jemols hab eene Bootschoft jehieet aun dit Thema. Un oba de Schreft rät von daut, un daut es een Dinkj, waut ons woat halpen, de Erleesunk un de Beloonunk apoat to deelen, un woo wie de Erleesunk mea achten kjennen, bät kloara kjennen vestonen. Soo, mien Ziel es, ons doa nopp to halpen, daut, woo wie hia läwen aus een Christ, moakt een eewichlichen Unjascheet. Besied de Radunk. Soo, daut es, wua ekj von räden well. Soo, ekj well besonda daut ieeschte Stekj von räden von daut de Erleesunk een Jeschenkj es. Daut well ekj emma wada oppnämen. Erleesunk es een Jeschenkj, oba daut Loon es nich. De Loon es waut wie vedeenen doonen, daut es nich een Jeschenkj. Soo, dee twee well ekj sea apoat saten, wiels wan wie dee twee woaren toop rieren, dan woa wie nich weeten, daut wie jerat sent. Dan woa wie emma sajen: "Na, ekj hop, daut rajcht too", ooda: "Na, ekj hop, ekj sie jescheit jenuach jewast", ooda: "Ekj weet nich, aus ekj jerat sie, oba ekj hop, ekj hab jenuach von dise Dinja jedonen." Dee well ekj apoat saten. Daut ekj well ons halpen, daut wie kjennen kloara vestonen, waut de Erleesunk really es un uk waut de Erleesunk nich es. Un soo, dit, ekj well besonda een poa Varsch emma wada opphäwen. Un daut, waut doavon rät von daut de Radunk, daut daut een Jeschenkj es. Toom Biespel, wan du dien Kjint een Jeschenkj jefst to Wienachten, du jefst daut Kjint een Jeschenkj, wiels et dien Kjint es. Nich wiels et daut Joa sea jescheit es jewast, ooda daut hee besonda waut jedonen haft daut Joa. Auleen daut et dien Kjint es, es jenuach Uasoak, daut du dän een Jeschenkj jefst. Daut kaun sennen aus een Kjint, waut doa junk es, daut waut ella es, hast du veschiedne ella Kjinja. Oba wiels et dien Kjint es, kjricht et een Jeschenkj. Daut du deist kjeenmol soo denkjen: "Okay, dit Kjint woa ekj nich een Jeschenkj jäwen, wiels daut es nich soo jescheit jewast, ooda dit woa ekj een grootet Jeschenkj jäwen, dee haft mie sea waut Feins jedonen dit Joa." Du denkjst, daut es een Kjint, un aule diene Kjinja kjrieen een Jeschenkj. Un soo, nu well ekj een poa Varsch brucken, om daut erkjlären, waut Erleesunk es. Un ea wie daut doonen, well wie noch ons halpen eejentlich om Jebäd. Waut mien Jebäd es, daut dit Thema wie kjennen fein kloa sennen. Mien Velangen es uk, daut wie kjennen soo doabrinjen, daut jie een Vestentnis kjrieen von waut ekj räden doo. Bie mie es et veleicht kloa, oba ekj wensch, et kunn bie aundre uk kloa sennen. Soo, wie woaren bäden. Herr Jesus, wie komen to die. Wie brucken die fa dit Thema. Ekj bruck die, om dit Thema kloa moaken. Jeff mie Jedanken. Jeff mie eene Idee, waut ekj kaun sajen, ooda waut ekj saul sajen, ooda woo ekj et saul sajen, daut de Menschen et vestonen kjennen. Wiels de Erleesunk es een Jeschenkj. Un daut Jeschenkj well wie sea huach achten. Un halp mie daut soo to doonen, daut vestentlich es. En Jesus sienen Nomen. Amen. Okay, wie woaren kjikjen no Efeesa 2, Varsch 8 un 9. Daut es besonda 8. Doa sajcht et: "Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen." Dan sajcht et: "Daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott." Soo, de Erleesunk es een Jeschenkj. Daut es nich een Loon. Daut es een Jeschenkj. Daut sent twee gaunz veschiedne Dinja. Dan sajcht Varsch 9: "Daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen." Wan de Erleesunk derch Woakjen wia, dan wudden some Menschen dolla jerat sennen aus aundre. Un some wudden weinja jerat sennen aus aundre. Du best jerat ooda nich jerat. Du best nich dolla jerat ooda weinja jerat. Un soo, aulsoo, soo de Schreft sajcht, waut wie groot läsen deeden, wie sent derch Gott siene Jnod jerat. Daut es bloos Jnod, daut wie äwahaupt kjennen jerat woaren. Daut es de Jnod. De Jnod es nich, daut wie en Sind kjennen läwen. De Jnod es, daut ekj kaun jerat woaren. Daut Christus mie aunnämen deit, daut es eene Jnod. Un daut es, wiels wie jleewen doonen. Mie säd eena gaunz lang trigj, hee säd, hee jleeft sien gaunza Gloowen, daut wia bat em Kopp. Un daut es uk meist gaunz krakjt rajcht. Wiels et sajcht, daut groot wie daut läsen, wiels wie jleewen. Soo, wie motten jleewen aun Jesus Christus, daut Jesus Christus fa ons jestorwen es, daut ekj bloos derch am kaun jerat woaren. Daut es nich, wiels ekj soo jescheit sie, daut es nich, wiels ekj von eene feine Famielje kom, daut es rein bloos, wiels ekj derch Jnod kaun jerat woaren. Soo, ekj doo mie wälen, no Jesus to kjikjen. Un sajen, ha, ekj bruck Jesus fa miene Radunk. Daut es nich, wiels ekj emma no de Kjoakj foa. De Schreft rät nuscht von de Kjoakj foaren. De Schreft sajcht soogoa, Woakjen talen die nuscht toom seelich woaren. Oba wie woaren noch mea räden von de Woakjen. Woakjen talen waut, oba nich toom seelich woaren. Seelich woa wie derch dän Gloowen, derch Jnod. Derch dän Gloowen. Un daut es een Jeschenkj. Daut sajcht gaunz kloa, wia een Jeschenkj. Un daut es, waut et es. Wan doa wäa no mie kjemt un sajcht daut, du best een feina Mensch, ekj jleew, du best jerat, doavon woa ekj nich jerat. Ooda wan mie kjemt un sajcht, du best nich een feina Mensch, ekj jleich die nich, du best nich jerat, daut sajcht nich, daut ekj nich jerat sie. Ekj sie jerat derch daut Bloot Jesus Christus auleen. Sest rein nuscht. Soo, ekj mott erkjanen, daut ekj veloaren sie onen am. Daut mott ekj erkjanen. Wan ekj daut nich erkjanen doo, dan woat mie de Erleesunk emma sea muschrich sennen. Soo, de Erleesunk es frie. De Beloonunk, wua ekj lota väl von räden well, es nich frie. Dee doo wie ons vedeenen. Mau soo een Jeschenkj kaust du die nich vedeenen. Un soo aus ekj säd, wan Kjinja Jeschenkja jäwen, daut es nich vedeent. Daut es een, opp Enjlisch sajcht, daut es een position. Daut es eene Stellunk, waut du hast aus eene Famielje. Du best erkjant. Dan sajcht et en 1. Johanes 5, Varsch 13, sajcht et, daut sajcht, dit schriew ekj junt, dan sajcht et, daut jie aun Gottes Sän jleewen, dan sajcht et, daut jie weeten kjennen, daut jie daut eewje Läwen haben. Soo, hee schrift daut to ons, daut wie daut weeten kjennen. Wan wie de Erleesunk nich kloa haben, dan woa wie niemols sea freidich sennen aum Harn. Wiels ekj kaun goanich. Woo kaun ekj? Wuarom wudd ekj mie fa waut freien, waut ekj goanich mea weet, daut ekj haud ha? Oba wan ekj emma weet, daut ekj daut ha, dan kaun ekj mie freien fa daut. Un ekj woa sea dankboa fa daut. Em näakjsten Varsch sajcht et, un wie kjennen daut weeten, daut hee ons hieet, wan wie bäden doonen. Wan wie no sienen Wellen bäden, dan woat hee ons hieren, emma hieren. Un wan wie no Gott froagen, ooda wan wie no Jesus froagen doonen, aus hee ons well aunnämen, aus hee ons well vejäwen, dan deit hee rein emma hieren. Rein emma hieren. Wie derwen niemols twiewlen, well, haft hee mie nich jehieet, haft hee nich, ooda hab ekj no sienen Wellen waut jefroacht? Wan ekj froagen doo, aus hee mie aunnämen well, dan doo ekj emma no sienen Wellen froagen. Okay, soo aus ekj säd, wie kjennen weeten, daut Gott ons hieren deit. Un daut auleen es een sea grootet Dinkj fa mie. Fa mie es een sea grootet Dinkj, daut Gott mie hieren deit. Un wie kjennen daut aula weeten, daut hee ons hieren deit. Fa mie es et, un ekj jleew fa aulem, een sea wichtjet Dinkj, daut wie weeten, daut wie en Jesus Christus secha sent. Wan wie daut nich weeten, dan twiewel wie ons Läwenstiet. Daut deit ons väl ut, wan wie daut nich weeten. Daut deit ons jieda Dach auntausten, jieda Dach, waut emma wie doonen. Ekj sie nich gaunz soo mootich, wan ekj nich daut kloa ha, aus ekj jerat sie ooda nich. Krakjt von een Kjint. Wan een Kjint wudd sajen, well, ekj weet nich, aus ekj woa een Wienachtsjeschenkj kjrieen, veleicht woa ekj. Dan kaun hee sikj doch nich really vefreien. Wiels veleicht kjricht hee kjeent. Oba wan hee weet, hee kjricht een Wienachtsjeschenkj, dan kaun hee sikj doa vefreien. Un hee denkjt, Gott jleicht die de Radunk to jäwen. Gott jleicht die de Erleesunk to jäwen. Daut jeit am sea scheen. Jiedet Mol, wan dan wäa no Jesus froacht, jiedet Mol, wan sikj wäa bekjieet, ooda wada jebuaren woat, waut emma daut Nomen es, jiedet Mol, dan freit Enjel sikj em Himmel. Un jiedet Mol, wan daut passieet, dan sajcht Gott, okay, soo mien Sän es nich fa nuscht jekomen. Mien Sän es nich fa nuscht jestorwen. Jiedet Mol es am daut eene groote Freid. Dan sajcht hee uk en 1. Timotäus 2 Varsch 4, sajcht, ekj well, wan aule Menschen jerat woaren. Aule Menschen. Wie weeten, bie dee woaren nich aule. Oba hee sajcht, sien Wellen wudd sennen, wan dee aule wudden jerat woaren. Nu, hia ekj well kloa well moaken. Wan wie wadajebuaren sent, wie sent wadajebuaren em Jeist. Nich en onse Seel, nich en ons Vestaunt. Wie sent wadajebuaren em Jeist. Soo, dan sajcht et en Reema 8, Varsch 16 sajcht et, daut de Jeist selfst jeft ons daut Zeichnis, daut wie Gottes Kjinja sent. Soo, du kaust daut weeten, aus du Gottes Kjint best ooda nich. Wie sent daut nich soo jelieet, daut wie kjennen weeten. Oba de Schreft sajcht, wie kjennen daut weeten. Un soo, dee sajcht, de Heilje Jeist, deit ons Jeist daut bezeijen, daut wie Gottes Kjinja sent. Soo, dan es de Froag, kjanst du dän Jeist, waut doa en die es, de Heilje Jeist, waut doa wadajebuaren es? Wan du Jesus aunjenomen hast, dan hast du een wadajebuarnen Jeist. Wan du dän kjanen deist, Jesus sajcht, miene Schop hieren miene Stemm. Daut, hee rät dan von daut, derch dän Jeist deit hee räden. Kjikj, de wadajebuarne Jeist, doaderch deit hee räden. Un soo daut sea väl wieet, wan du daut kaust gaunz kloa, ekj sie wadajebuaren. Wiels aundasch moaken väle Varsch en de Schreft, moaken die Angst. Un soo, bloos een poa Dinja, woo kaun ekj weeten, daut ekj wadajebuaren sie? Een Dinkj es, hab ekj daut erkjant, daut Jesus fa mie jestorwen es, daut ekj kjeen aundra Wajch woa jemols em Himmel komen, aus ekj derch Jesus Christus. Ekj mott am aunnämen aus mien Erleesa. Daut es de eensje Wajch. De eensje Wajch. Un een Tieekjen es, dan hab ekj een Velangen, de Bibel notogonen. Wiels de wadajebuarne Jeist en ons, dee woat ons doa leiden, toom daut wie no de Bibel utläwen wellen. Un dan doo ekj nich mea mien Fleesch loten mie rejieren. Soo ekj doo mie wälen, däm Jeist to horchen en ons. De Jeist woat en aule Woarheit leiden, sajcht et. Soo, daut es waut wie weeten. Un en Matäus 5, doa rät et von de Frucht vom Heiljen Jeist. Daut es eene Frucht, waut doa woat äwa däl komen, wan de Jeist ons leiden woat. Wan de Heilje Jeist mie leiden woat, dan sie ekj voll Leew, dan sie ekj voll Fräd. Oba deit mien Fleesch mie ieescht leiden, dan sie ekj nich voll Fräd, uk nich voll Leew. Some von junt sent veleicht oppjewossen, daut jie weeten niemols krakjt, waut jie doonen sellen. Woone Varsch sent wichtich, woone Varsch, jane Kjoakj sajcht soo daut, jane Kjoakj sajcht soo daut. Un mien Onkel läft noch soo daut, jan Prädja sajcht noch soo daut. Jie weeten nich, waut es äwahaupt wichtich. Un daut es daut gaunze Läwen es soo derchenaunda, daut meent nuscht. Weetst du, weetst kjeenmol krakjt, waut sust du really doonen? Waut wudd Gott werkjlich jefaulen? Ekj hab twee Varsch, waut ekj hia well. Twee Varsch. Wan dise twee Varsch nokomen es, dan hast du daut gaunze Niee Tastament utjeläft. Daut es eefach, waut et es. Dee finj en Markus 12, Varsch 30 un 31. Doa sajcht, daut du dän Harn, dien Gott, leef hast, met aule Hoat, met aule Seel, met aule Krauft un met dien gaunzet Jemiet, Vestaunt. Dan sajcht de tweede es dit, sajcht Jesus, doo dien Näakjsten soo leewen aus die selfst. Hee sajcht, wan dise twee Dinja doa es, daut deit aule Profeeten, aule Jeboten dakjen. Un daut, dee twee Varsch haben mie aul sea utjeholpen en mien Läwen. Wan ekj nich krakjt weet, waut es daut rajcht, es daut onrajcht, jana sajcht soo, jana sajcht soo, dan doo bloos aun dee Varsch denkjen. Daut dee Varsch mol aule Dach läsen fa eenen Moonat. Markus 12, Varsch 30 un 31. Dee Varsch woat die sea halpen. Un dan, wan du dee utläwen deist, dan best du opp de rajchte Städ. Dan best du en Gottes Wellen. Daut es kjeen Twiewel. Dan best du en Gottes Wellen. Un doa sent some Varsch, waut ons veleicht twiewlich moaken. Ekj mott sajen, soon Varsch aus Johanes, 1. Johanes 3, Varsch 9, doa sajcht et, wäa von Gott jebuaren es, läft nich en Sind. Wiels Gott siene Kjinja en Gott bliewen. Un dan sajcht et, dee kjennen nich sindjen. Dee kjennen nich sindjen. Daut es emma een Dinkj, daut moakt ons een bät twiewlich. Ekj kaun oba sindjen. Ekj sie een Christ un ekj kaun oba sindjen. Doa sajcht et, ekj kaun nich sindjen. Daut es waut de Varsch meent. De Heilje Jeist, waut de wadajebuaren es en die, dee woat die niemols to de Sind leiden. Niemols. Wan emma du sindjen deist, dan weetst du gaunz jeneiw, daut kjemt von dien Fleesch, daut kjemt nich von däm Heiljen Jeist. Soo, daut es waut du weetst, daut es wuarom hee sajcht, een wadajebuarna Jeist kaun nich sindjen. Oba wie kjennen ons wälen, waut wie wellen. Gott haft ons de Wol jejäft, toom wälen, waut wie wellen. Oba de Jeist en ons woat ons niemols to de Sind leiden. Niemols. Wan ekj mienen Brooda hoten doo, dan weet ekj gaunz jeneiw, daut kjemt nich von mienen Heiljen Jeist. Daut kjemt von mien Fleesch. Ekj bruck nich twiewlen. Un soo sent doa mea Varsch. Wie finjen uk daut en de 10. Varsch sajcht et, wie kjennen weeten, daut wie Gottes Kjinja sent, ooda daut wie däm Soton siene Kjinja sent. Un dan sajcht et, wan du dän Brooda hoten deist, dan es Gott nich en die. Daut meent soo väl, dan deit de Heilje Jeist en die nich rejieren. Wan du dän Näakjsten hoten deist. Soo, wie motten erkjanen, daut onse Woakjen komen von wua häa. Dee komen von wua häa. Un dan sajcht et en 1. Johanes 3, Varsch 3, sajcht et, wan du de Hopninj hast, daut wan du stoawen woascht, du woascht em Himmel sennen, wan du dee Hopninj hast, dan helst du die emma rein. Soo, wan du wadajebuaren best, dan hast du de Hopninj, daut du em Himmel woascht sennen een Dach. Wiels de Schreft sajcht, du woascht. Un hee sajcht, wan wie de Hopninj haben, dan hoolen wie ons emma rein. To aule Tiet hoolen wie ons dan rein. Du kjrichst eene Kaut, waut du wurscht em griesen Wota nenschmieten. Dee krupt doa rut un lajcht sikj fuaz rein. Kjrichst du een Christ. Dee deit niemols mootwellich en Sind läwen. Dee woascht sikj emma rein. Wiels de Jeist Gottes en ons deit daut Wirkjen en ons, daut wie wellen rajcht doonen. Daut es waut hee deit. Daut wie wellen rajcht doonen. Wie haben eene Jeschicht vetalt von daut Oole Tastament. Dit es veleicht eene Jeschicht, waut mie gaunz kloa es von aule Jeschichten, waut ekj hab von de Erleesunk. Un daut es dit. En 4. Mose 21. En 4. Mose 21, doa finj wie eene Jeschicht von woo de Kjinja Israel en de Wiest wieren. Un daut sajcht, dee worden sea ontofräd. Dee worden ontofräd äwa Moses un äwa Gott un äwa daut Äten, waut see doa hauden, wia een gaunz Elend. Un dan fangen see bloos sea aun ontofräd to woaren. Dan schekjt Gott Schlangen unja an. Un dan de Schlangen bieten, dan stoawen Menschen. Un doa stoawen väle Menschen. Un dan kjemt Gott to Moses un sajcht hee: "Boo die eene iesane Schlang, dee opp een Pol huach opphenjen, daut Menschen dee seenen kjennen von wiet auf. Un dan, wan emma een Mensch jebäten woat von eene Schlang, dan brukt hee bloos no de iesane Schlang kjikjen. Soo schwind aus hee sienen Kopp dreit no de iesane Schlang, dan woat hee kjennen läwen, woat hee nich stoawen." Daut es eene sea interessaunte Jeschicht. Daut Gott soon eefachet Biespel brukt aus daut fa de Menschen raden. Un dise Schlang, daut wia Jnod. Daut wia Jnod, daut Menschen kunnen läwen bliewen. Daut wia Jnod. Wiels wie sent derch Jnod jerajcht jeworden, derch dän Gloowen. Doaderch sent wie jerajcht jeworden. Dan sajcht et en Niee Tastament, en Johanes 3, Varsch 14, sajcht et: "Krakjt soo aus de Schlang woat oppjehowen en de Wiest, soo mott de Sän Gottes uk oppjehowen woaren." Soo daut Bilt em Oolen Tastament wia Jesus. Un dan kjikj wie von doa un saj wie: "Maun, Gott haft de Erleesunk soo eefach jemoakt. Soo eefach jemoakt." Un dan sajcht et, Johanes 6, Varsch 37, latste Poat von dän Varsch, sajcht et: "Wan du to mie kjemst, ekj woa die niemols trigj rutsteeten. Ekj woa die niemols rutsteeten." Daut rät hee von dise frie Jeschenkj, de Erleesunk. Wie motten bloos aundenkjen, daut Erleesunk es omsonst. Daut kjenn wie nich betolen un daut kjenn wie nich met onse Woakjen vedeenen. Opp kjeen Wajch. Daut es een apoatet Dinkj. Näakjstet Mol woa ekj mea von räden von, wua kjemt de Beloonunk dan aun? Wan ekj von de Beloonunk räd, waut nich opp de Radunk es, waut es doa dan von de Beloonunk? Doa woa ekj wieda von räden.